Вай зама питане зама ю. Динехь дукха питана ду, дуьненехь дукха питана ду. Цундела шуна цхьа совет лур дара ас. Хенан кегий а болуш, хьекъална гӀийла а болуш болу дешна нах буй, цаьргара Ӏилма хьа ма эца. ТӀаьхьара заман чохь цхьа нах арабевр бу боху Делан Элчано. Кегий а болуш хенан, хьекъал кӀезиг а долуш, Къуръан доьшуш болуш. Цара дуьсург хӀун хир ду аьлча, Делан калам хир ду хьуна, пайхамаран суннат хир ду хьуна боху, Ӏалайхиссалату вассалам. И нах динах арабевр бу боху. Муха бевр бу хьуна аьлча, ахь чӀу дӀакхоьссича, и стрела дӀа муха эккхар бара сиха, иштта дин чу арабевр бу хьуна боху. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ӏусмана къамел деш, вай зама питане зама ю, динехь а питана ду, дуьненахь а питана ду, амма динехь долу питана доккхох ду, цул тӀаьхьа хаварижийн сифат хьехадеш, кегий, хенаш кегий болуш болу нах хир бу, цаьрга ла ма догӀа бохуш. Уггар хьалха динехь долу питана хӀунда ду аьлча, хьо а хьо тайпа болу деш бу боху нах маьждигашка охьаховшийна дела, оцу дуьненан хӀуманах шайн дин доьхкина, шу Ӏаш долу дела, бидӀат, ширк, куфралла нахана дийца а дуьйцуш, иза дин ду а бохуша, шайн лууш кепара Къуръан аяташна а, хьадисашна а маьӀнаш дохуша, шу тайпа нах болу дела, динехь долу питана уггар доккха питана шу ду. Аша деш а ду и питана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу кепара болчу нехан хьокъехь ала аьлла, жоьжахатин неӀаршка нах кхойкхуш болу, нахана хьемаш беш болу нах аьлла. ТӀаккха кегий нах, хенаш кегий йолуш хир бу аьлла, хаварижийн хьокъехь деана долу сифат аьлча, иштта оцу хаварижийн хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, церан сифатах ду: «يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان». Бусулба нах байа а бойуш, керста нах Ӏадбуьтуш хир бу уьш аьлла. Тахана хӀара сифат къеггина шуна догӀуш ду. Шу ша долу хӀума бусулбачу нахана дуьхьал ду тахана, оцу керста стагана дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, иза ву шуна гергахь хавариж. Иза шуна гергахь хавариж ву, иза жоьжахати жӀаьла а ду, цунна аша ву а ала а олу. Амма шаьш а цу керста нахана дуьхьал цхьа дош аьлла, я церан боьхалла, цара лелош долчу хӀуманна а дуьхьал шу дош олуш дац. ТӀаккха оьрсийн керста нах Ӏадда а буьтуш, бусулбачу нахана дуьхьал ду шу мел долу дов, тӀом тахана. ХӀара сифат шуьца санна догӀуш цхьа а тоба яц. ТӀаккха кегий, хенаш кегий йолуш, хьудасаул аснан аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хенаш кегий йолуш хир бу уьш аьлча, хӀокхахь хьоьга цхьа хаттар хӀотто: мел хенаш кегий йолуш хир бу уьш? Масса шераш долуш бу уьш, билгалбина буй уьш? ТӀаккха шуна юккъехь а ма бу тахана муфтиятехь дехьа а, сехьа а кегий нах хьехамаш а беш, дин дуьйцуш а бохуш. ТӀаккха шуна догӀий и хьадис, шу цу юкъа догӀий? Аша шаьш цу юккъара дахаре терра, аша тахана хаварижаш бу бохуш, харц маьӀнаш дохуш болчу наха а ма дац иза шайна тӀедуьтуш. ТӀаккха Ӏеламчу наха хӀун аьлла, и жимий, воккхий бохуш долчу хӀуманна, иза динца дуссуш ду иза, Ӏилманца дуссуш ду иза. ИбрахӀимул Хьарби бохуш, Дала къинхетам бойла цунах, хьалхара 200 шо чохь хилла волу Ӏелам стаг ву иза, цо боху: «الصغير إذا أخذ بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين فهو كبير». Нагахь санна жимачу стага цо элчан дош хьаэцахь, цо асхьабаш аьлларг хьаэцахь, асхьабашна тӀаьхьабаьхкина болу табиӀинаш аьлларг и хьаоьцуш валахь, иза воккха ву хьуна аьлла цо. Воккха стаг, воккха хилла волуш волу, хенан воккха хилла волуш верг, нагахь санна цо элчан суннаташ Ӏаддитахь, иза жима ву хьуна аьлла цо. Иза Ибн Ӏабдил-Баррис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «الجاهل صغير وإن كان شيخا». ЖахӀил стаг, иза жима ву хьуна, и хан воккха валахь а. Ӏилма Ӏамийна волуш волу Ӏелам стаг, иза воккха ву хьуна, иза хан жима валахь а аьлла. Имам Зухрийчуьнгара деана, Дала къинхетам бойла цунах, баккхий Ӏелам нах бу уьш, Ӏумаран мажлис юьйцучохь далийна цо иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб мажлисангахьа, цо шен дагавогӀуш, вовшахтухуш хилла болчу нахана юккъахь бара хьуна кегий нах а, баккхий нах а. Оцу кегийчу нахе дагаволура хьуна иза. Цо ша ала а олуш, шу кегий дара аьлла, шайн ала долуш долу хӀума ца олуш, мо Ӏойла шу олуш, шайн ойла йовзийта шена олуш. Оцу Зухрис аьлла-кх, Ӏилма хан жима хиларе, воккха хиларе царна дац хьуна иза аьлла. Делахь АллахӀ Дала шен луъучунна луш ду хьуна иза аьлла. Нийса дин тӀехь волуш, нийса кхетам тӀехь, суннат тӀехь волуш волу Жима стаг, иза воккха ву хьуна, шу санна харц дерг дуьйцуш, Делан дин тӀехь харц дерг кхуллуш, шу къажделла, шу буькар дахана далахь а, шу ду хьуна кегийнаш. ТӀаккха вайна билгалдолуш ду-кх и хаварижийн сифаташ хьаьнгахь ду. Вай дуьххьара аьлла долуш дерг а: «يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان». Бусалба нах байа а бойуш, керстанах Ӏад буьтуш хир бу уьш аьлла. Аша тахана фатваш а луш, хаварижаш бу, шайтӀанаш ду, ваххабисташ бу, байа безаш бу бохуш, шу моллаша фатваш а луш, оцу военный структурашкахь болчу наха лелош долчу хӀуманна шу декъехь ду, аша бусалба нехан дуккха цӀий Ӏенадайтина, амма керста нахе шу цхьа дош шу олуш дац, цхьа дош ала шу даьхьаш дац, цхьа дош аша эр а дац. И сифат шуьгахь долуш ду, и ахь дуьйцуш долу, кегий хенаш бохуш долу, Ӏелим наха и жима бохуш долчу хӀуманна цуьнан дина долу маьӀанца и сифат а шуна догӀуш ду. Хьудасаул аснан, суфахаул ахьлам аьлла ду-кх и, Ӏовдала а бу уьш аьлла, хьекъалш доцуш бу уьш. Шу санна Ӏовдал нах хир бац, лехча а карор бац. ХӀунда аьлча шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, шаьш хӀун боху ца хууш, я шаьш далош долу хӀума цхьанне кепара нийса далош доцуш болу, шу санна Ӏовдал нах хир бац, цундела и ша долу сифат а, оцу хаварижийн сифаташ а, уьш шу царна догӀуш ду, валлаху аӀлам.